Malawi Today. Kufika ku ofisi ya Malawi Congress Party, Jomo wabweranso kuzatseka ofisi imene. Iye yakuti ofisi imene yeso nayo ili ndi ngongole koma ichi sichifukwa cha ndani. Iya ikungoseka akafuna abwene ku office. Kuli ngongole zambiri mbiri simulipira basijereti. Yeah. Ase amaloko achari kuti kodi tuone apa kuti tiseka bwana. Kuli 100 chakuti million. Simulipira. Aiko baba tiseka bwana balibe ujeni. Balibe bagaba. Balibe bagaba. Abatiga logo. Mananga bakuja ngokunamu. Yeah, tuyamba ndugu aku mzose. Mana makusa budi? Muna minachelera Apa salo ya apa butuh gue mama aja. Apa ini? Atomuka likalipise. Ada ndini mesti membaca performa. Ini sima kuna kamera. Salah bang. Majini. I say, wow, na James, sama kwa. Awi si third system bicha. Atomuka ndani sokoro ganiga. Dampasan chenu. Dampasan chenu. Atenga chenu kwa nani? Aramu ndani. Wakaseka MC office. Mana kazi ndio usipasike kwa Auza na kuzuia anasema pini mwatuke basi. Ndio. Kuna hapo Abase nipata ana hapana kwa
Also, I wonder school is doesn't go jazz.
usimu kuduka ya mwana wangu bana ana onse atuke ndio kwa kisike igero mwana wangu asike angu Usangana wose kukwata sabu nipila masije yetu marani yani ya ndaku nipila angu yani ya ngama ye zabi zeni jifuni ina bafu ya mwana Kila tu atuke mwenye na nimesema bila fizi amananga akangotomba tu kwenye kusumia ino mgambo nyuma mabasa drama ukuja kaba hapo hivi sasa kwa sababu nasi ni bado When is this? I just married.
ngobwera ndikagambira nawo office zase. So all I say. Mabwana ameshamaliza mzee. Ando ndo anashamaliza drama hizo. Nani kwenda ndani? Sahafu tizabwe za sobi ari ngongole za tuzabi Chifungwa. Ando ndo anashauri ngambani. Oh. Sasa nasema ilikuwa ya ndugu. Sasa nasema ya ndugu. Ni madisho ni mama. Hizo video sana. Sasa ndio ngambani sasa hadi leo ni nini? Oh. Dada wanyaruka siku. Ando ndo ngambani.
I said, yeah, I put that. You said that, I cannot go out. Let me go out. Miadi wa home. Asegura sese. Aba zikuza kushika. Yeah. That's a good job. Gadi. It's going to also win. Drama la plan kabla mkaona kwa kwa sadi na tatu ajali ndo good fast yes good fast amina ni kasi mungu wote aimbila sema bana check out But this is the way to go. This is the way to go. I say, all the GDP in the Gongori, office of the summer, if it's classic. The good thing is, so you are not going there. Before we are very, I'm going to say,
Kila chilo. Let's go.
So you here, you closing our school after you writing exams, you want us to they're working there. Now you Omaiteo
Majirani kanawatie ine katinya kwawa kutaka kuma miziko twete ndekuti ineyo kali kupa mame kuzakuta atie tsona groupu ndena rekera deputy acha tilimozi kuli kutaka kuma miziko twete atati ndakata a group so bana achifika beni ndakanga tawa mani chifika beni sonya kwa wazao ndedi fe kumadili makansa la group kuma wakulu watu kukanda Aria? Tunggu nih kan, tunggu sebentar. And in life, Bahasa apa itu? Yes, people. This
job is very hard. This job is very hard. I'm telling you guys. This is opaque. Because of Uzani, my daughter, mwana wanga, amaphunzira sopa school yomwe. Mwana wanga school yake ndi yomwe amaphunzira. Ndipo mwana watuluka mu class, mwana wanga so watuluka nawo in class. But I don't have the choice. I don't have the choice. I need to work. There's no food out. But anyway, some of the people they are saying Wanena Kuti, Mayor, your target was MCP bwana ineo Jomo. When I'm working, I don't involve politics. Magaya wawa aliningo ngole yokuwa na 132 million. Versus 132 million. Yomwe they need to pay. Muzasatira omweo. They need to pay. So tukwenga kulowera uku. Uku. Kulusa kuti. So this side easier? Yeah, here, this side. Kwabwino nduku. Tiduse uku. Yeah, nangatitani bwana. It's a work. I don't have a choice. As a dad. As a dad, zobwetika zandale uko. Bwana, it's not about politics. Bwana, list yomwe tili nayo tumakhala ndi list. List yomwe ilipo anthu amapanga list si munthu wandale, ndi anthu ogwira ku city ntchito omwenso ngakhale boma la MCP ili pa mpando amagwiranso ntchito ku city komweko. Ifeyo timangozidwa bwana awa sakulipira ndalama, awa sakulipira nawo itandiso nati pase list ya anthu omwe sakulipira ndalama. Omwe sakulipira ndalama ndanenatu government yoka ngongole yatu. I don't know kuti pa list are about the government. It's about 1.8 billion ngongole yatu. Ino makamu kuona ndikupanga ma interview ndikunena kuti wina aliyense mani ngongole yatu akwenekera abwezi makamu kuona ndikupanga zimene zonso. That's the kind of mentality yonena china chili chonse tizinena kuti this is politics. Our country will not improve. We are going to remain on the same stage. Sitizapita pasogololo pang'ono koma teni tichitenge chinthu kuti awadala kuisa olopalisi atu paka nakhala kuti DPP office ili ndi malentos ndikukuuzani ineyo mukalandola ndukaseka ndukayiseka chifake sikulipira. So andi pachilungamo bwana, pachilungamo nsogolero samaopeya ine Jomo, pachilungamo sindiopaera chifake ndinu anthu nomwe mumadandaula ife ngati sitikupanga zitukuko, sitikupanga zoyenera. And I do what people tell me to do.
anthu pa ground akunena yani ameya mapotos ameya chakuti sichikuyenda amwene ifeyo tikitanati wina aliyense amapereka ma city elites sibwezi town yathu ili choncho ya bwezi town yathu ili ndizitukuko zambiri anthu anazolowera ena wangongole zomwe tikuwakwenya lerozi zakhala 6 years zakhala 7 years amwene. For example, let me tell you this. Tisatengere kuti awa anatigulirako chokudya kapena anagula salu za chipani kapena awa anatani iyayi ankagula chifukwa ankachikonda chipanicho ankathandizira chifukwa ankakonda mumtima mwawomo samagula kuthandizira chipani ndicho linga kuti azakhale mfulu azithawa misongo. No, we need to change zinthu zimenezo chifukwa kuti anthu ambiri amaoneka kuthandiza ku Malawi kuno koma kuthandiza kwawo pasogolo amafuna azakonderedwe mu chinthu china chache. Ayi bwana zosatheka ngati kuliko ndichosa umeyayo mundichose ndithu ndinokonzeka because sinabadwe ndi umeya iya and umeya ndiwatemporary ndeni kakhala pansi kuti zingoti iyayi ichi iyayi Member, can you teach us what you are talking about? And you saying what you are saying. Do you think we are fools? We can just wake up. Dukanina kuti lamulo lake litatuze wewe lamulo utipunzise so kuti lamulo mwe kunena ndi kuti amweni. Do you think we just wake up and starting doing this? Ask those who are facing this things, ask them that is an way. My invoice, my notice, takatula nkulagangata bwana. That's the problem. That's the problem that we have in Malawi. We defend what is not supposed to be defended. Ndizo mwezi mavuta anthu opita ku sukulu yanu imaoneka pa nthawi yomwe ena akupanga zinthu kuti zikonzeke. It's when you come up ndi malamulo anu ndi zizungu zanu kuti ena achaziopa kuti if I do this one will do that. My brother, ifeso tu timawerenga timadziwa atu. And this is warning also kwa all shop owners in Blantyre. I will not tolerate kuti mukhale mabuilding onyasa here. We are not.
adzabweranso kwa inuyo bwana inunso muzatiphunzitse zizungu zanuzo zomwe mukulankhula apa padzi koma ifeyo tikugwira ntchito mwana. sitingayendese ziko ndi zibwana zokazoka no, samangosekerera china chilichonse, samasekerere china chilichonse mabwana mafu kuti anthu ovutika azivutikirabe, anthu ochita bwino azithawa kumakoma misonkho poma kulandira ndrama akuluakulu ndechani chimenerocho. ino china ninenepo maofesa a MCP was in the government poma nali mboma sanaganizire zopanga kriye maarias bwa kuti maarias awati apange kriye amango asiya guys tine ntchito kuti tigwire Blantyre muno ino zikwiyanibe koma we have a big job to do in Blantyre. tine ntchito ndithu yoti Blantyre muigwidwe anthu aziona kuti Blantyre ikuoneka bwanji. singamangokukalira pomwepo basi. aya mvetsesane basi, bwerani nzizungu zanuzo. Alala.